Nai tongnai takuk tei bukuk suno lamsugo ang chen ya Twiprasa. Tini ang nong ni buskango kok sana thangmakai. Roman script no tuyui ang kok sanai ang cherry sanai tini. O Roman script ungka o European country rogo bebak haktorok no o Roman script no use khlai tongo. Roman script by no seilai tongo use khlai tongo. O Roman script ungka abo kaisa international script. O script no tui no tini Twiprasa rok sanlai phailai mani. O Roman script no use khlai kangkai tini Twiprasa Dopha rok ni belai no kaham. Mo kaisa international script. O Roman script no dabo chung use khlai kangkai tini Twiprasa rok ni sinimung tini Twiprasa rok ni kok rok no bebak no o hayang ni joto Roman script use khlai tongnai rok borok no bebak no poriman nai tei saiman nai. Se tini Twiprasa rok ni je bumung rok bo kok rok bo borok pore ui saiman nai. O Roman script no use khlai kangkai. Abono chini o Twiprasa Dopha rok ni kaham. Roman script ba hingkai phatarni kwbangma country rogo tini Twiprasa Dopha rok phataro thangai job rok khlai mano sebok rok khlai mano. O Roman script hingkai Twiprasa rok bagai belai kaham. Hingkai dabo sana thangka hingkai Devanagari Hindi te Bangla script abo to kaisa India ni area ni kaisa script si. Hingkai o script Devanagari Bangla te Hindi abo chini India simisi thaiman nai kwbangma Dophani haktorok kwbangma country ni borok abono saimanya o ajorok ni koknole tini Twiprasa rok mobile phori oi busuk kusugo sogi mannai abo only o India simise hisab bisa borok saimano tei siu o kok rok no India ni hisab bisa borok se Devanagari Hindi te Bangla rok no saimano kwbangma country ni borok mono sia saibo manya bubo buzia moha script rok bai busukle develop nai chin Twiprasa rok daboni o jorao hingkai to Tripurani phataro thangna hingkai no o Roman script abo must be abo nangsinai daboni o ungui tongman jorao national party khlainai je chini Twiprasa rok BJP CPM te Congress khlainai rok borok samani tini chung nugui tongo. Roman script bade Devanagari Bangla te Hindi rok sanka hingke borok jephurpano renai hini sao mo haike no chini Twiprasa lukurok no thoki oi mono tui no political thanglai tongo politics thanglai tongo belai no lasima sijako Baksa CPM Congress te BJP party rok ni leader rok Twiprasa Dopha ni borok rok no sikri ui tongo. Roman script bade jesa script pano sandi borok rinai hinsau Roman script kai abo riui maya abo phatani script ni borok saui tongo ang borok no sanamo songo. India angkha kaisa democracy country India ni national kok roi Hindi salai tongma bo abo consideration si haste nok phangni borok ni je naiman tui sanmani borok ni musung pise ungu hiaba tino Twipra haste o angkai kwbangma party rok mono tui politics thanglai tongo. Democracy of India o phatani borok rok ni kok nangya takuru bukhro. Roman script no Kasunai chini Twiprasa Dopha ni borokya British rok India ni borok no rangchari oi ulta palta samung khlairima hai tabuk bo abo haino ungui tongo. Chini Twipra o Congress CPIM BJP rok ni bisingtui chini Twiprasa rok ni bisingtui rangriui samung rok khlairi tono khorok sini MLA rok se kebangui tongo serai mono saimana nango chini lukurok o khorok sini MLA rok se o Twiprasa rok no kebango takro bukrok o khorok sini MLA rok se chini Twiprasa Dopha rok no kebangui tongo chini political thangnai rok chini Twiprasa Dopha ni MLA hing tongnai rok tabuk phano se abono saimanya India bai ma jarangmani 78 year lai tongkha mo aike thungjak mani hiaba or kasui tongkha Uansa Dopha ni borok rok se kasu political o thancha krini bage mo haike thungjagui tongo chini Twiprasa Dopha ni MLA hing tongnai rok tabuk phano se bahike political thangna nang sisuk yakho politician ungsuk yakho democracy ni meaning buji yakho borok si thangai phatani borok rok no thangai sing tongo hongkai chayale samni ba hanok phangrok yarok no thangai sanlai tongo hongkai a bahike sinai belai lasima sijako ang example kahe sai thanari wan no o notice ni haste rok ni kok no ang saui khanari wan Mizoram haste o Meghalaya haste rok dabo phano se bong ni khasi kok te mizu kok rok no HC dolo dajagyako central government rok asa khamjagui tongkhangkai tini chini khasi rok ni kok no HC dolo dakhamo chini mizu rok ni kok no HC dolo dakhamo naine di aro bong ni
bongni no hapang tongo asuk bisi kabangma borong no aro bongni hano naikule phika haipanche bongni kokno echidulo dariyaku khasini bo haino da phonto echidulo sitogyaku orono sung saimano chini borokno borok khamjakya o chini o mukhang solyani bagai o chini mukhang borokni hai ingri mayani bagai chini o mukchak borokni hai ingri mayani bagai ang khasirokni kokno ang tei tikisa kok sawana khasirokni kok India bai majar mani sekangse Calcutta University rogo te Guwahati University rogo khasi kok recognize manjak Meghalaya ni Nehu University o bongni khasi kok rok PhD khainani abo high level of ponto khasi kok abo high level of ponto sogijak abo high kusugo sogijak bongni kok India bai majar mani sekangno phiaba dabuk phanose o khasi kok no echidulo daya khuboro tini o khasi rokni borokni মন্ত্রী মিনিস্টার চিফ মিনিস্টার tongi phanose tini khasini kokno echidulo sitogyaku o central government rok khasirokni kokno echidulo sitogyaku tini Tripura o khlai tongma haino bongaro bo haino tini o Tripura o hingkai tini Twiprasa Dopha rokni political ni power sikriku bongni arakhai politically power tongi phanose da phano echidulo dajagya dairi jagyaku khasirokni bisingo Meghalaya bo chini o Tripura haino BJP khlainai chini o khasirok baksaga je BJP khlainai rok sau Devanagari Bangla Hindi script rok naha kangkai jefur pano khanakai khana soni ki soni echidulo dairi nai e security nai hinsau ga chini robo sem nongui tongkha chini Twiprasa BJP khlainai rok dabujra tei CPIM khlainai rok bo aptino Bangla Hindi te Devanagari rok a script naha kangkai bor jefur pano echidulo dairi khamu keba chini je Twiprasa rokni musukmani naimani abonongke borok khlairi glak pusugo kaithangano developing thangano hnai borok riya takro bukrok tini khasirokni bisingo baksa je BJP khlainai rok borok khai tini khanaka khana dairi na hinsau phiaba je BJP khlai rok khasirokni bisingo borok bo abono chajakliya je sinai nuknai hinjaknai rok khasirok borok abono support khlaiya tini o intellectual person rok chini khasirok sinai nungnai rok borok abono support khlaiya borokni bisingo gobongma NGO political party rok bo asugul salaika bongni kok India bai majar mani sekang international level o borok manjak international level o bongni asuk kujugo thangjak iyaba dabuk hingkai o kaisa Aryan ni script kaisa ajarokni script o kokno se borokni bisingo kisa borok khasirokni bisingo je BJP khlainai rok chini or Tripura ma hai abono se yapari relainani nai tongo abo haingri tongo bongni bisingo hinlaika sinai nungnai khasirok chini ko asuk kusugo tongmani international lo sinijagi tongmani dabo hingkai o kaisa jati Aryan jati rokni script bai o buisia nugya o script no tungna hanani abo tongi maya salai mani yangul hongkang ka abo haingi maya hne borok saimangkha kai dabu khai borni bisingo sinai nungnai rok bansuk lekha chini basa chini kok asuk international level o tongmani tung dabu tisa abono tolauti phenai abo ngi maya hne borok dabu je sinai nungnai khasirokni bisingo borok chong lekha chini BJP khapang rok chini kokno echidulo dathung dayathung borok wansuk lekha chini kokno जोंथि sekang borom rui phunungnai जों borom rui phunukangkai buibo chini basano chini kokno salcha borom marinai hni borok chongini halaika dabu bongni musungtino central government rok echidulo mojidaya borok dabu o Roman script baino borok silai tongo lukurok borok dabu o Roman script baino borok use khailai tongo o Meghalaya kaisa Dophano suklugui tonnani tolakhai tonnani o koksiabo takuro bukrok tini Tripura obo lama tongo 6th schedule constitution no bebak provision no tongo tini state government dok mojiri thung mojiriya tini kokno जोंसे sekang borom rui ma phunuknai जों borom rui phunukangkai buibo tini kokno salcha borom marinai tini edisi hapang rokno bo kok bai जों seinai porinai abo edisi hapangno khlaimano hiaba belai kha khamani kok edisi hapang tini jira tei edisi hapang phaimani
bisi biri ingui tongkha tini jratui o 6th schedule constitution no restore khlaya o 6th schedule constitution no implement khaya bisi kaibrui lai tongkha tei sabo khaisinai mohai mangde lai tongsinai tini Twiprasa Dopha rok tini Twiprasa Dopha rok samni kok bai samni script bai जों सैनाय पढ़िनाय सिकिनाय abo जों बुइनो सोंना नांगो याबा दिनै Twiprasa leader हिनि तंनाय रक टिफां हिनि तंनाय रक जे अ हानि नक फांगिया abo हाय बर रक न सोंगै तंमा बागैसो दिनै जरातै Twiprao दिनै Twiprasa रकनि मानथाय सकताय मायांगै दं